welcome again. Join to my channel with Mr. Oloan Simbolon, Fun English Learning. Don't forget our motto, long life education. Have a great day for all my viewers and my subscribers. Thank you for watching all my video. In this moment, after learning the part 1 of the passive, let's continue studying the part 2 about using the passive. Part 2, penggunaan passive. Di video pertama kita udah berbicara pembentukan formulanya. Sekarang penggunaannya untuk lebih jauh lagi kita pahami. Para siswa kelas 9, kelas 10 atau 11 nasional pelajari untuk lebih paham. Using the passive, usually penggunaan pasif itu biasanya, usually the passive is used without a, by phrases. Jadi biasanya pasif itu digunakan tanpa frase by, yang kita terjemahkan oleh. Pada dasarnya untuk itu. Jadi tidak penting pelaku. It is not important about the performers. The important thing in passive is the object, the things, the fact. Jadi yang penting dalam sebuah kalimat pasif itu adalah objeknya, perihalnya. Objek tentang apa? Bukan pelakunya. That's why is most frequently used when it is not known or not important to know exactly who performs an action. Jadi penggunaannya itu biasanya paling sering digunakan tidak menunjukkan pelaku. Is most frequently used when it is not known or not important. Artinya sering sekali pasif ini digunakan, paling sering digunakan ketika dia tidak untuk menunjukkan siapa pelaku, tapi hanya halnya. Jadi bukan pelakunya yang penting, maka sering sekali hilang frase by. Example to be clearly, let's see. In this example, we will see the facts about object. Itu ciri-ciri dari pasif. The facts about object. Fakta-fakta tentang benda atau objek itu. The first, this olive oil was imported from Spain. Ini udah kalimat pasif. This is a passive sentence. Minyak zaitun itu, olive oil, minyak zaitun ini diimpor dari Spanyol. Was imported, diimpor. This is a passive sentence. Without by phrase, tanpa frase pelaku. It is not important about by. Next, the second, angklungs, alat musik ya. Angklungs is music instrument from West Java in Indonesia. Angklungs are made of bamboo. Angklung-angklung dibuat dari bambu. Are made, dibuat. Atau bisa diproduksi. Are made, past participle, dibuat. No need by phrase. The third, annulos, like this annulos, this is annulos. You see that? This is annulos. This is annulos. Annulos is worn in special events like weddings and funerals. Jadi sebuah ulos is worn, dikenakan, dipakai. Kata kerja ketiga dari wear, wore, worn. Sebuah ulos dikenakan atau dipakai di kejadian atau event-event spesial seperti pernikahan dan acara kematian. Is worn, dikenakan, dipakai. You see from the example,
no need to use by phrase. Because the important thing is the object. Not important to know exactly who performs an action. Nggak menjadi penting siapa pelaku dari tindakan. Itu dasarnya kalimat pasif. Let's exercise for using the passive. Ya, mari kita mantapkan, berlatih tentang penggunaan pasif ini tanpa frase by. Complete the sentence, the blanks, with the words provided in the box. Lengkapi nanti kalimat ini dengan kata-kata A sampai F, bentuk pasif ini, untuk melengkapi titik-titik. Ada 6 nomor. Ikuti sama-sama, saya kasih selaya. Coba dipilih yang mana. Some pieces of well-marinated sate. Jadi beberapa potong dari sate yang udah dibumbui, marinated. Meat, daging-daging sate. Some pieces of well-marinated satay meat. Point. What is the answer? Are skewered, ditusuk. Dengan lidi kan? Are skewered, ditusuk. Berarti beberapa potong daging sate yang sudah dibumbui ditusuk lidi. Are skewered. Okay? Good. Continue. Rice. Point in India. Rice, padi. Rice, point in India. Which one? The answer is grown. Padi ditanam atau dibudidayakan di India. You see, gak penting pelakunya. Hanya dikatakan entah siapa yang nanam, petani, gak penting. Yang jelas petani gak perlu disebut pelaku. Rice is grown in India. Berarti padi ditanam atau dibudidayakan di India. Next, on cloth umbrella, pada payung kain, payung gelis, ya, Sundanese, ya, payung gelis. Jadi pada kain payung yang dinamai payung gelis, the picture, gambar-gambarnya, point. Which one? Are embroidered. Kenapa pakai are? Karena payungnya banyak. Umbrellas. Dibordir. Jadi gambarnya. Jadi pada kain payung gelis, gambar dibordir. Jadi ada gambar dibordir. Are embroidered. Dibordir. Passive. Next, lemper. This is a kind of food, ya. Lemper. Point with chicken or beef filling. Which one? Is filled. Diisi atau dipenuhi. Is filled, diisi. Lemper is filled with chicken or beef filling. Lemper itu diisi dengan daging ayam atau isian daging sapi. Is filled, diisi. Bukan mengisi, tapi diisi. Passive. Next, annulus, point of cotton. Annulus, point of cotton. Which one? Is made. Dibuat. Annulus is made of cotton. Sebuah ulos dibuat dari benang. Cotton. Next, annulus, point on one shoulder or both shoulders. Which one? The last.
Which one? The last is draped. Is draped. Is draped, dikenakan. Ditempel di bahu. Berarti dikenakan di bahu. Sebuah ulos dikenakan atau dipakai pada di atas bahu seseorang atau di kedua bahu. Is draped, dikenakan. You see, they using the principle of using the passive without using a by phrase, tanpa menggunakan prase by pelaku. Karena yang penting objeknya. Thank you for watching. Bye bye.